Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Ti surat ngayon tayo ibasa kanikan biyagita, ket nagapu kanipagayam tayo nga Arian, manipod probinsya ti Ilocos Norte. Ngamsakbay na, makablaawan man pay da Ma'am Aida Garcia, Ma'am Marian Garcia, ken ni Ma'am Emmy Mariomes. Kastamatan kani Este Romeo, Marjorie Bubila, Domingo Analin, Love, Mentoring 101, Jesseline De Leon, Patrick Collado, Lita Senal, OPM Lumang Tugtugin, Reje Fernand, Nicola Aguinaldo, kastamatan kani Ma'am Lisa Duldulaw, ni Ma'am Jasmine Rivera, kani Ma'am Marieta Cortez. Naragsak ngayon kay panagdengdengeg kakabsat. Hintay man sublian ti surat ni pagayam tayo nga Arian. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakapagsurat akmet gaputa kayat kong ibinglay tinagbalin apadas ko. Ket no adapan nakabalin na, kidawak nga ilingad nako malatan itinagan nga Arian. Nasapaak anak ki asawa. Gaputawan pay bukod mi abalay, nakipagnaed kami pay laeng nga rod iti balay dagiti dadakkel ti asawak. Manipod idi panagriknak ket addaak iti babaen ti katugangak a babae. Jak makadesisyon iti bukbukod ko, jak makagaraw iti husto. Ngamin kaslaban bantayan na akanayon dagiti garaw ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Arian, sika ka di tinaglaba ka dagitoy. Di matimbagakken ka, nga aging gaasaan pa'y anaikat tibula, kat gawgawan pa'y agawgawan, iti kasta nabanglon to inton mamagaan. Sana kastoy! Naangot! Dahito iti ipasuot mo iti asawam no sumrak iti opisina. Basit lang alingat umangutan. Anyan tulagan nga iti baga dagiti katrabahuan na. Kastamutan dagiti anak mo. Ha? Saan mat nga iso tinaangot, nanang? Inikak pa iti daw ni dagita. Anya saan anaangot? Dadaol ka diti agong mo, ha, Arian? Nanang, alalal, ikatem dagita abado iti hagar, ta idoblek nga ilaba. Ay nanang, kasapulan dagiti agamak dagitoy. Anya nga iti usarandayin ton bigat. Ay kat dumawat ka iti pasensya kadakwada ngamin di mo ammo ti aglaba. Nanang, bakbaketan kan ngam di mo pay laam mo ti husto pa naglaba. Day talang arudan ti aramidam ta saan mat asika ti agbirbirok ngam di mo pay maaramid iti husto mat dagita trabahom dito'y balay. Ay sus apo aya. Alala, yag mo na kita abado. Tamalaba akon. Iti kasta mamagaan matla dagos. Rabiin, bakit? Apay di ka pa maturo? Namambanog akon, Edwin. Apay, ado ka di tinaramid mo, itinagmalam? Namambanog akon kaninanang mo.
Nabambanog ako na makisama iti inam, Edwin. Abay, nag-require kayo kadimanan kininana? Lumasin tayo ngaminan, Edwin. Anya, ita ka di pa'y. Tawanan day di tatang. Amumat ngagmay may sakla ang anak. Asinon tulang ti kadwa ni nanang no pumanaw to'y diti balay. Manipod ide aging gaita. Awanan tinasayat nga inaramid ko iti imatang na. Panagluto, panaglinis, panaglaba. Agraman panagbadbadok, dilawan na. Iso ka na yun ti husto. Amin nga aramidet kat kamalikan ko na. Makauman at talaga ituin. Ay na bakit? Aging nga kadiita. Kat saan ka pailaan na iruwam gininanang. Manun ataw nagkabkabalay kayo. Dinak ngamin maawatan, Edwin. Sa balit itrato na kanyak amanugang na. Imposible matadi mo madlaw dayta. Nabanlog ka lang, bakit? Dinasayat, maturog tan. Masapak pa sumrikinton bigat. No di mo kayat ti agbirok. Siya kun amis mo ti agbirok iti pagyanan tayo. Good morning, Lola. Good morning to Apo. Ala, umahikan ta mga armusarkan. Nagluto ak iti paborito mga omelette. Wow! Ayos na ayos ka talaga, Lola. Good morning, Lola. Anya nga iti pamigatan tayo? Good morning to Apo Kok. Nagluto ak mat iti tinapaparakan ka. Adoy. The best ka talaga, Lola. Amom dagiti paborito mi ni Ivan. Kat syempre, Jack mabalin amalipatan dagita Irish apog. Nalalala, mangan kayon. Thank you, Lola. Sika ngay, Lola. Agigiddan tayon amangan. Abakwa. Intun madamdamak to na mangan apog. Agidan kami to ka ni mami yo. Okay. Da kayo ti makaam mo, Lola. Umuna kami nga rodan amangan. Tani, sumrak kami pa'y ngamin iti pagadalan. Ivan! Ivan! Mami? Ayan ti motor ti amam, ha? Impabulod mo kadimanan kadagiti barkadam? Kwa mami, isublidan tumat lang day dyan ton madamdama. Isubli? Isubli nga? Anay ko, mami. Imbagakan ka, saan mo nga ipagpabulod iti uray asino? Anay ko. Arian, kita amat amang mangan ti anak mo. Apay nga ung-ung-tam iti sango ti panganan. Anay ko. Di kay makibiyang dito'y nanang. Tapay kumadyak makibiyang. Kat sir mo nam ti apo ko kiti sangwanan ti makan. Mami, Lola. Apay nupalpasan pa'y ti anak mo amangan samon tuong tan. Iso at dumakdak ka sukir dagiti apo ko yung takun konsintian yun, nanang. Hustunan, Mami. Lola, hustunan. Mami, husto ni Lola. Intun madamdamayon ton nga ungtan ni Ivan. Ay, makapaawan ganas ti kastoy. May sakamat. Sige, kag may saan da. Anay ko, ang pingay agsipat ka dabaga. Anay ko. Si Kantumat, makapadadaal ka iti aldaw. Alalala, husto daytan. Mangad kayo kit din. Siya kunti makaammo iti inayo. Bakit? Di ka kanumat na migat. Kaya nangaldaw ko na ni Nana. At tayo. Nagdedite ka na. Sanak amangan. Ayan. Jack mangan, aging gaadi tay pumanaw iti daytoy abalay. Anya? Jakon kayat iti daytoy abalay. Namin anok ka din nga imbagakan ka dayta, ha? Jakon kayat ti agbalin apas pasurot iti nam. Uray ka dagiti anak mo. Saan da ko na dengdenggan gapukan ko, ana? Siyak aka na yun ti agbidbidot. Siyak aka na yun ti ada pagkurkurangan na. Dagiti lang pagbidbidot at ti makitkita na. Iso ti ka na yun nga gusto. Makauman na talaga. Makauman, Edwin. Arian, saan na puno dahi ta? Jakon kayat iti daytoy abalay!
Katapay nga agbugaw ka nga eh. Napambanog ako na makisamsama, makikadkadwa, kan makikabkabalay, Tinam! Arian, Ita, agpili ka. Siyak, wano Tinam! anya? Oh, Lola, anya ter aramidan nyo itiruangan ti silid da daddy. Ay, kwapok. Itulod ko kumatoy gatas para ka ni Mamim. Siya kung ti uminom iti dayta, Lola. Saan matlang akayat ni mami ti gatas? Ha? Mudtoy dayta, Lola. Nagimas, Lola. Lola, si kamat lang ti mang ugas iti daytoy. Adapay ngamin aramidag ita. Adudag iti assignment ko, Lola. Ay, wala po. Awan parikot iti dayta. Sige, palpasin mo dagiti assignment mo, apok. Sige, Lola. Sino nga tatipilian ni Edwin kada kami adwa? Papanawon na ka din dito'y balay? Uno, amagan mat no isuda ti pumanaw. Nanang? Edwin, anak? Kasla nakadadayo tinakaiturungan ti imatang iyo. Saan mo't, Barok? Kat, kinan ka di matlang ni Arian ti inted mo amakan ni Dirabi? Wen, nanang. Nasaya at matngarod no kasta. Ay, wen. Atoy, nanang. Kwarta? Apay na ito yung kwarta, anak ko. Sus, mga naman no, pamasahik na ito yun na pumanaw. Nanang, pang-grocery yun na ita. Pang-grocery ko nam, anak ko? Wen. O sige, tamapana kon. Malahad daw ako niti trabaho ko. Ay, wen anak ko. Agad-andad ka Ay, wen gayam. Alam da ito'y lining tasa ba? Imbagla merienda no mabisin ka. Sige. Agyan mo na, Nana. Ne. Nana, apay. Biniglak namin titimak der. Iso, kasla maulawag. Sige. Mapan kakit din. Ang mga numala daw ka iti trabaho. Okay kayo ka dilang? Uwan, anak ko. Nanang! Na-stroke tinayo, sir. Dok? Obserbaran tayo malang ti kasasad na. Ikararag tayo. Asapay ko man sa saan ang maparalyze. Diyos ko. Ada ka diti inuman na maintenance na. Ada ka din inuman ni Nanang, Arian? Diyan ka mo. Kasla awan ba't, doktor? Apay, di mo amo. Kat si kamat ti kanayon akadwa ni Nanang ijabalay. Yamatan. Awan ba't ngamin na talaga ti amo kiti dayta, Edwin? Tabagbagim lang ngamin tamong apampanunutan. Manakim bubukod ka, Arian. Edwin. Sige, Mr. Mrs. Panahon kayo pa dito eh. Nagduwa kayo laang ang mapatbati di balay. Rumpang na laang nga ko ma. Nga amom no anya dagiti mapaspasama kajay. No saan ka kumapuro reklamo. Amom kumano anya dagiti sagubani ni Nanang. Imbes ngamin nga awatan dagiti pagbibitutam. Saan mat? Tatagidaksam dagiti panursuro ni Nanang ken ka. Awan mat makita katakis nga aramitan ni Nanang ken ka. Nasaya at mat ni Nanang ken ka. Diyak mo. No apay akagura mo launay tinak. Arian.
Nanang, sapay ko mata mapakawanag. Gusto ni Edwin, nagbalinag ka man naging bubukod. Manipod idi, kanayon na nga umasasta siyak ti biktima. Agas la siyak ti may kuskuspil. Ti bagiklang ti pampanunutag. Ti bagiklang ti makitkitak. Ngam no maamirisag dagiti panawan na panagkadkadwata. Awan mat ti madingay bagbagam kanyak. Wen, kanayon nakadilawan. Gaputa kayat mo ang masursurok no kasano nga aramidan iti husto dagiti pambanag. Nagbalinag ka bulsek iti daytapang gabiwa. Ngamin, inmula kon iti panunot ko nga kontrabida kay iti biyang ko. Sorry nanang, pagawanan ko man. Itakla nga namiris na ito yamanag. Agreeng kayo nanang. Iti kasta. Makabawi akbat ka na kayo. Pagawanan na ko mananang. Katsapay ko man. Tasaan pa yan naladaw ti amin. Pagawanan na nanang. Hoy, Ivan! Ivan! Agreeing ka! Uy, bumangon ka ditan kunakkat! Apay ka di mana. Turog ka turog dito'y ward ni Lola. Kita mo? Makutkutunan dagiti makmakan. Apay nga di mo inyornos. Ha? Anya ka matan? Sige urayam nga agreeing ni Lola taong tan na ka. Napuyat ang araw di dirabi eh. Wen! Napuyat ka. Kaka-ML. Istorbo ka matmana. Wanan, ornoso kang dugito eh. Ha? Ni Lola, nakariingan. Ha? Lola? Arian. Arian ka no? Ni Mami. Ni Mami tayo awagan na. Ayabam ni Mami Ivan. Kartangam. Nanang, adto'y tiyagas yun. Sige, iig mo. Adto'y nanang. Agyaman Arian. Awan na nyaman na nanang. Ay, kapit kayo kanyak. Tabangunan kayo. Iti kasta, mapreskwan ti likod yo. Arian. Nanang. Agyamanak. Iti panagaywan mo kanyak. Anak ko. Nanang. Awan dagita. Kadagiti inararamid yo. Para kanyak. Para kadagiti apo ko yo. Nanang. Pakawanan da kumaiti amin na nagkurangak. Ikarik. Aywanan kayo na imbag. Iti kasta. Makabawi akmat kada kayo. Kaya't kumatlang tiagyaman kada kayo. Ngamin, da kayo tinagbalin nga inak. Manipod nagnaad kami dito eh. Da kayo tinangigag kahit kanyak. Arian. Pagawanan da. No jak man laang na-appreciate iti dayta. Itakla nga maamiris amin dagitang aramidan nyo. Para kanyak. Kan para iti pamilya. Agyaman akunay, nanang.
Panagriknak kat naladawan ti amin, idi na amiris ko, dagiti inararamid ti katugangak. Saan lang para kanyak, no di kat iti pamilyak. Iti asawa, kat nagiti anak ko. Nagbalinak abulsak kadagiti kinasayaat ti katugangak. Ti bagiklaeng ti pinanpanunot ko. Nagbalinak ama naging bubukod. Tinagidakas ko ti panangisuro ni nanang kanyak. Ngam pagyamanak iti Diyos, gapu ta inikkanak pa iti gundaway, tapno makabawi ak kaninanang. Numaminsan nakasentro ngamin ti atensyon tayo iti bukod tayo abagi. Isu nga di tayo makita tinasayaat nga araramidan kada tayo tipada tayo a tao. Amok nga ado dagiti mang babalaw kanyak, ngam awatek dagita, taamok a nagbiddutak. Daytoy man tipadas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay ko ma, ta nakaibatiak iti adal, kadag iti padak adumdumngeg. To'y pagayam mo, Arian. Ken ka pagayam, Arian. Agsasabali, wenno na duma-duma tiwagas a panangipakita, ken panangiparik na tayo iti ayat, kadag iti ipatpatag tayo iti biag. Lukatan tayo nga rod ti puso kan panunot a mangawat kadagita abanbanag. Iti kasta awan ti mapasaktan ken awan to ti pagbabawyan iti maudi nga aldaw. Di tay nga rod tagidaksen ti panangdellaw wenno panangisuro da kada tayo. Ngamin para matlang dayta iti pagsayaatan tayo. Alakastan pagayam Arian ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.